Nyob zoo rau nej ib tsoom Hmoob thoob plaws hauv lub qab ntuj no, ntawm no ces kuv yog Lia Vwj na. Hnub no ces kuv yuav los tham txog txoj kev tu siab mob siab ntawm kuv ceg neej tsa os. Li peb tus duab ntawm nej pom no ces yog kuv dab laug txheeb txheeb kuv koom niam koom txiv yug thiab kuv tus dab laug uas kuv txiv ntxawm tus tub thiab kuv tus txiv ntxawm os. Ces nyob ntawm peb teb chaws no ces rau hnub 29 7 hli 2023 ces thaum noj hmo tag ntawd ces cia li los hib kob nag hlob hlob los ces kuv ob tug dab laug thiab kuv txiv ntxawm lawv mus zov ntsev nram kwj ha ces kuj yog nyob nram kwj ha xwb es tsis muaj xoov thiab nyob deb deb tsis muaj leej twg mus hu mus qhia tau ces ntshe lawv ho tsis ris dhau thiab dej hlob hlob los muab lawv tshoob. Ces kuv ob tug dab laug thiab kuv txiv ntxawm lawv tau tag sim neej lawm na. Vim txoj kev ntshaw nyiaj, es sawv daws niam mus khwv khwv txav nyiaj kauj cuab ntau ntau los ua pas ntses. Zaum no ntuj tsis pab es dej nag hlob hlob los es muab sawv daws pas ntses tshoob, pas ntses tawg tag ntses tuag tag. Hmoob los kuj tuag coob coob, tab sis ntawm peb tsev Hmoob, peb tsev neeg, kuv tsev neej tsa ces tuag hlo kuv ob tug dab laug thiab kuv tus txiv ntxawm lawm. Ces pab tu siab kawg nkaus li os. Hnub no ces ob hnub no ces kuv tu tu siab thiab mob mob siab, kuv twb tsis khoom los ua video rau nej sawv daws saib. Hnub no kuv li los ua ib npaij video no es kuv los thov kev txog kev pab ntawm peb ib tsoom Hmoob, yog nej pab hlub tshua los txog ces nej ho pab me ntsis dej siab los sis ua cas los rau pab txhawb nqa rau peb ceg Hmoob. Yog nej pab tsis tau los nej yuav pab kuv share thiab pab kuv chia sẻ mus rau sawv daws pom sawv daws paub es saib puas muaj leej twg pab hlub thiab pab tshua txog peb txoj kev chim siab tu siab no. Nyob ntawm kuv ob tug dab laug ces peb twb nrhiav tau ob lub cev los ua dab ua qhua lawm, tab sis tshuav tau peb tus txiv ntxawm ces txij hnub ntawd los txog tav no peb nrhiav nrhiav tsis pom li os. Hnub no ces twb tau xya hnub lawm es twb nrhiav tsis tau nws lub cev los, xyov tej dej muab tshoob muab kuav mus rau qhov twg lawm. Es sawv daws niam nrhiav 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 nce toj nqes taug los tsis pom nws lub cev li. Es tshuav cov niam tub quaj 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 qaug zis. Es xyov lub neej no yuav muab mus xauv rau qhov twg os ib tsoom Hmoob. Cas txhia nej txhia zaug es yus pom tsuas yog luag ib tsoom Hmoob xwb, es zaug no ces pom hlo ntawm ntua ntiag yus xub ntiag, es yog hlo yus li txheeb ze dua rhe los yus ib nplooj siab lawm mas mob mob siab tu tu siab kawg nkaus, ruam tag tsis paub yuav tes yuav ua li cas yuav hais li cas thiaj li yog li os ib tsoom Hmoob. Es yog nej pab hlub thiab pab tshua no ces nej ho pab dej siab tuaj tej no ces nej ho sau ntawv rau kuv. Yog nej pab tsis tau los tsis ua cas, kuv tsis pom qab tu siab os, qhov no ces yog ntuj ua xwb. Es nej pab kuv chia sẻ thiab.